il a reçu un message vocal venant de demain, les ailes du regret. Épisode 1, la chute. Il existait un monde invisible aux humains, ancien et silencieux, où l'ombre n'était pas l'absence de lumière, mais une force consciente. Là vivaient les chauves-souris, des êtres anciens régis par l'équilibre et la mémoire. Leur roi se nommait Chosori. Son autorité n'avait pas besoin de violence. Il gouvernait les flux invisibles, l'élévation et la chute. Parmi eux vivait Suter. Elle voyait ce que les autres ignoraient. Les conséquences avant les choix, les fissures sous les promesses. On la consultait lorsque l'avenir devenait trouble. Chosori voulut l'épouser, non par désir, mais par nécessité. Ensemble, ils auraient scellé un règne sans faille. Suter refusa. Elle ne voulait pas être reine. Elle voulait être libre. Dans ce monde, refuser le roi brisait l'ordre. La sentence fut immédiate. Ses ailes furent arrachées, son essence brisée. Elle fut jetée sur terre. Suter s'éveilla dans un corps humain, un corps fragile, limité. La pluie tombait violemment. Pour la première fois, elle connut la peur, le froid, la douleur. Elle comprit que l'exil était une lente punition. Elle survécut. Elle apprit à vivre parmi les humains. Mais son don demeurait. Elle savait bâtir dans l'ombre. C'est ainsi qu'elle rencontra un homme. Il n'avait rien, seulement une ambition confuse et une faim de reconnaissance. Elle l'aima, sans bruit, sans exigence. Elle ne révéla jamais sa nature. Elle l'aida en silence. Chaque décision juste venait d'elle. Chaque opportunité imprévue était guidée par sa clairvoyance. Elle réparait ses erreurs avant même qu'il ne les voie. L'homme s'éleva. Il devint riche, respecté, puissant, et peu à peu, il oublia. La gratitude devint habitude, l'amour un poids, la loyauté une gêne. Puis il rencontra une autre femme, jeune, brillante, admirative. Il compara, Suter, silencieuse, effacée, et l'autre, éclatante, visible. Il choisit. Ce jour-là, il détruisit Suter. Il l'insulta, la méprisa, la frappa devant l'autre, et la jeta dehors sous la pluie. Suter resta à terre. Quand elle releva la tête, sa voix n'était plus humaine. « Tout ce que tu possèdes vient de moi. Quand je t'ai rencontré, tu n'étais rien. Aujourd'hui que tu as tout, je ne suis plus digne de toi. » Le ciel gronda. Un tonnerre ancien répondit à ces mots. Cette nuit-là, Suter disparut. Avant de partir, une pensée la traversa. J'avais un royaume. J'avais un roi. J'ai tout abandonné pour aimer. L'homme ria. Il croyait être libre. Il ignorait que son intelligence, sa chance, sa stabilité ne lui appartenaient pas. Tout ce qu'il était devenu lui avait été prêté. Cette nuit-là, quelque chose quitta sa vie. Et sans le savoir, il venait de signer sa chute